manje uhleka yini? Hayi babe. Hayi babe. Hayi babe. Hayi babe. Hayi babe. Hayi babe. Lo muntu nishi nabo keshi kwento umehluko ngempela nombolo lethi. Hayibo, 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 hayibo. Hayibo. Ulena. Hayibo, hayibo. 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 Isinombo nje singaze kube ngu4. Hayi babe. Ibe ngu4. Hayi babe. Inkulu leyo mali. Bengasikudingana si-order nini? Hayibo. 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 Hayi. Hawu. Lena musa sibhadala ukubabhidana sitolo nasi. Hayibo. Hayibo. Badala amabhilisi semali. badala kusebenzi ngana imali nayi. Hayibo. Hayi. Hayi. No. Very caro, guys. Ngicacekile. Mali kusinywa kimi.